کونسلیٹ آفس ٹورانٹو کے باہر کونسل جنرل عمران صدیقی نے کینیڈین حکام اور پاکستانی کمیونٹی کے رہنماؤں کے ہمراہ سبز ہلالی پرچم لہرایا۔ جو ہمارے جی ٹی اے کی کمیونٹی ہے ان کی آمد پہ مجھے بہت خوشی ہوئی اور میں ان کا شکر گزار ہوں۔ ہم نے اپنے بزرگوں کی قربانیوں کو یاد کیا اور اللہ کا شکر ادا کیا کہ پاکستان وجود میں آیا اور ہم اس کے بینیفیشری ہیں، اور اس بات کا عزم کیا کہ ہم اس کے لیے کوئی قربانی دینے سے آئندہ بھی گریز نہیں کریں گے۔ تو میرا میسیج صرف یہی ہے کہ ہم یہاں پر پاکستان کے اندر بھی اور پاکستان کے باہر بھی مکمل اتحاد سے رہیں، تاکہ ایک ہمارا اچھا امیج ہماری ہوسٹ کمیونٹی میں یہاں پر بھی جا سکے اور لوگ پاکستان کو صرف پاکستان کے نام سے ہی یاد رکھیں۔ شکریہ۔ پرچم کشائی کے بعد یوم پاکستان کے حوالے سے تقریب منعقد ہوئی، جس میں کینیڈین ارکان پارلیمنٹ نے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم، گڈ مارننگ and a very warm welcome to you all. We all are gathered here today, as you know, to celebrate the 70th anniversary of the independence of Islamic Republic of Pakistan. We feel honored to have among us some of our distinguished guests today. I would like to acknowledge the presence of Minister of Citizenship and Immigration, Honorable Laura Albanese, Member Parliament Honorable Robert Oliphant, Member Parliament Honorable Salma Zahid, Member Provincial Parliament Dr. Shafiq Qadri, and our dear friend, the Consul General of Turkey. Ladies and gentlemen, we'll start the proceedings with the recitation of Holy Quran. I will invite Mr. Muhammad Ashraf to recite a few verses from Holy Quran. Please. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها لها ما کسبت وعلیہا ما اکتسبت ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا واخطأنا ربنا ولا تحمل علینا اصرا کما حملته علی الذین من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا انت مولانا فانصرنا علی القوم الکافرین۔ صدق اللہ العظیم۔ Ladies and gentlemen, as you know, today is the day when we commemorate the sacrifices of our forefathers, the sacrifices of those who have laid down their lives yesterday for our better tomorrow. Keeping this in view, the President and the Prime Minister of Pakistan have sent their messages separately, which I would like to read. First, I would like to read the message of the President of Islamic Republic of Pakistan in our national language, Urdu. صدر اسلامی جمہوریہ پاکستان کا یوم آزادی 2016 کے موقع پر قوم کے نام پیغام۔ میرے عزیز ہم وطنوں، آج ہم اپنا یوم آزادی ایک نئے جوش اور ولولے کے ساتھ منا رہے ہیں، اور ہمیں یقین رکھنا چاہیے کہ ہمارا یہ جوش اور ولولہ آنے والے دنوں میں ہمارے لیے سیاسی، اقتصادی اور سماجی استحکام کا رستہ ہموار کرے گا۔ گزشتہ چند برسوں سے وطن عزیز کئی آزمائشوں سے دوچار رہا ہے، لیکن قوم نے اپنے عزم صمیم سے ان مشکلات کا سامنا کیا۔ حکومت پاکستان نے وطن عزیز کے مختلف خطوں، علاقوں اور شہروں کو بدامنی، دہشت گردی اور انتہا پسندی سے پاک کرنے کے لیے بھرپور سیاسی عزم کے ساتھ کارروائی کا فیصلہ کیا، جس کے تحت افواج پاکستان اور قانون نافذ کرنے والے دیگر ادارے مؤثر کردار ادا کر رہے ہیں، جس کے نتیجے میں پاکستان میں امن بحال ہو رہا ہے۔ اسی طرح اقتصادی بہتری کے لیے حکومت نے ٹھوس پالیسیاں اختیار کی ہیں، جس کے نتیجے میں کاروباری ماحول بہتر ہو رہا ہے۔
اور پاکستان میں ملکی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کے بہتر مواقع ہی نہیں پیدا ہو رہے بلکہ بیرونی سرمایہ کاری بھی تیزی سے پاکستان کا رخ کر رہے ہیں. یہ تبدیلیاں ہمارے اس اقتصادی مستقبل کے لیے نیک فال کی حیثیت رکھتی ہیں، جس سے واضح ہوتا ہے کہ پاکستان کے لیے نئے امکانات کے دروازے کھل رہے ہیں. مجھے خوشی ہے کہ جمہوریت کے بارے میں اجتماعی اتفاق رائے کی بھی مثبت اثرات سامنے آ رہے ہیں. انہیں مزید ثمرار اور مفید بنانے کے لیے ضروری ہے کہ ہم اصلاح کا عمل اپنی ذات، اپنے گھر، اپنے گروہ، طبقے اور مکتب فکر سے شروع کریں، تاکہ ریاستی، حکومتی اور انتظامی سطح پر بروئے کار آنے والے اقدار ہمارے دل اور دماغ کا حصہ بن کر حقیقی تبدیلی کا ذریعہ بن جائیں. آئیے اپنے اور آنے والے نسلوں کے مستقبل کے تحفظ کے لیے یکجان ہو کر بانیان پاکستان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے اندھیروں کا خاتمہ کریں اور اجالوں کو اپنا مقدر بنا لیں. جشن آزادی مبارک. پاکستان پائندہ باد. Ladies and gentlemen, please pay attention to the message sent by the Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan, Mohammad Nawaz Sharif. میرے عزیز ہم وطنوں، اس سال 14 اگست کا دن روایتی مسرت کے ساتھ دکھ کے گہرے احساس کو بھی اپنے اندر سمیٹے ہوئے ہیں. کوئٹہ کے شہداء کا غم ابھی تازہ ہے. آج ہم ان شہداء کو یاد کر رہے ہیں جنہوں نے اس آزادی کو قائم رکھنے کے لیے اپنی جانوں کا نذرانہ پیش کیا. یہ دن پاکستانی قوم کے اس عزم کے ساتھ طلوع ہو رہا ہے کہ پاکستان اللہ کے فضل سے قائم و دائم رہے گا. 1965 کا جذبہ آج بھی اپنے پوری آب و تاب کے ساتھ زندہ ہے، جب پاکستان کی افواج اور عوام نے ایک ساتھ دشمن کا سامنا کیا. یہ یوم آزادی اس وجہ سے بھی یادگار ہے کہ ان دنوں مقبوضہ کشمیر میں آزادی کا جذبہ اپنے عروج پر ہے. اہل کشمیر کی نئی نسل نے ایک نئے جذبے کے ساتھ آزادی کا علم اٹھایا ہے. میں اس سال 14 اگست کو آزادی کشمیر کے نام پہ کرتا ہوں. میں اسے ان اہل کشمیر کے نام کرتا ہوں جنہوں نے ریاستی جبر کا مقابلہ کیا مگر آزادی کے جذبے کو زندہ رکھا. میرے ہم وطنوں، آزادی کا حصول جتنا مشکل ہے اس کی حفاظت اس سے زیادہ مشکل ہے. قائد اعظم کی قیادت نہ ہوتی تو پاکستان کا قیام ممکن نہ ہوتا. اگر ہماری افواج، سلامتی کے ادارے، پولیس اور عوام اس کے لیے اپنا خون نہ دیتے تو اس کی بقا اور سلامتی ممکن نہ ہوتی. اگست کے مہینے میں جہاں ہم قائد اور تحریک پاکستان کے رہنماؤں اور کارکنوں کو یاد کرتے ہیں، وہاں ان شہداء کی یاد کے چراغ بھی ہمارے دلوں میں روشن ہو جاتے ہیں جو وطن کے لیے جان دے کر امر ہو گئے ہیں. آج ہم اپنے ان سب شہداء کو یاد کر رہے ہیں. یہ ریاست کے ہر شعبے میں ہے، یہ ہر سیاسی جماعت میں ہے، یہ ہر طبقے زندگی میں ہے، یہ ہر مسلک میں ہے، یہ ہر مذہب میں ہے. یہ سب پاکستانی ہیں، یہ ایک قوم کے افراد ہیں. ہم اپنے ان شہداء کو خراج عقیدت پیش کر رہے ہیں. میرے ہم وطنوں، آج کے دن ہم نے عہد کرنا ہے کہ جب تک زندہ ہیں پاکستان کی سلامتی، بقا اور استحکام کے لیے ہر دنیاوی مفاد کو قربان کر دیں گے. ہم شہداء کے اس روایات کو آگے بڑھائیں گے اور ہمارے بعد دنیا ہمارے حق میں وہی شہادت دے جو آج ہم اپنے شہداء کے لیے دے رہے ہیں. خدا آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان پائندہ باد. Ladies and gentlemen, before we proceed further, I wish to request all those who are present here to rise in their seats and to offer prayers for the victims of recently dastardly terrorist attack in Quetta. Like always, this time the Premier of Ontario, Honourable Kathleen Wynne, has recorded a special message for this Independence Day for the Pakistani nation. I would like you to pay attention to the video clip, the video recorded message of Premier Kathleen Wynne. Hello, I'm Kathleen Wynne, Premier of Ontario, wishing everyone a happy Pakistani Independence Day. Our province is home to a vibrant Pakistani Canadian community. You have a long history of helping to build Ontario up, and your hard work is helping to shape a more prosperous future for our children and grandchildren. As you gather with family and friends to celebrate this special day,
I want to thank you for everything that you do to enrich our beautiful province. Pakistan Zindabad. Before inviting Member Provincial Parliament Dr. Shafiq Qadri to the podium, I would like to request him to convey our thanks to the Premier on our behalf. I would like to invite now Dr. Shafiq Qadri to express his remarks on this special occasion. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Excellency Imran Siddiqui, newly and freshly appointed and recently welcomed Consul General of the Islamic Republic of Pakistan to the province of Ontario, to my honorable colleague in the Legislature of Ontario, also recently appointed as the Minister of Citizenship and Immigration in the Government of Ontario. And I should also mention, I have, alhamdulillah, aapki duaein se, the privilege of serving as her Parliamentary Secretary as of 2 months ago. To my federal colleagues, Robert Oliphant, as well as Salma Zahid, Excellency Erdeni Shen of the Islamic Republic of Turkey, Judge Rukriya Saab, tamam aziz dosto, Pakistani bhano, bhaiyo, bachcho. We've already heard from the Honorable Premier of the province of Ontario. میرے حساب سے وہ بھی آدھی پاکستانی ہو گئی ہے الحمدللہ. آپ کی دعائیں سے آپ کو معلوم ہوگا جو ہمارے دوست بیٹھے ہیں وہ بھی پکا پاکستانی بنے ہوئے ہیں. ویسے راب آلیفینٹ اسی رائڈنگ کے وہ نمائندے ہیں ڈان ویلی ویسٹ, اور ہمیں بتایا جاتا ہے جو ہماری پارلیمنٹری ریسرچ ہے کہ سب سے زیادہ پاکستانی کینیڈین اسی حلقے میں ہیں جو راب ایلیفینٹ ریپرزینٹ کرتے ہیں اور جو پریمیئر کیتھلین ون ریپرزینٹ کرتے ہیں. ہمارے ہم نام بھی موجود ہوں گے یہاں پہ. مظہر شفیق, یہ بھی ہم پریمیئر کے دفتر میں کام کرتے ہیں. مظہر بھائی, میں بھی آپ کا بہت شکر گزار ہوں. Thank you for all your organizational work, and thank you to all the many members of the Pakistani Canadian community. عمران بھائی, آپ کو معلوم ہوگا کہ یہ بہت خاص جگہ ہے پاکستانیوں کے لیے. پہلی بات, جو یہاں پہ ڈپلومیٹس آتے ہیں اور سرو کر کے جاتے ہیں, آپ کو پتہ ہے فائنل ٹھپا یہی لگتا ہے. اور یہاں سے سفیر فرانس جاتے ہیں جیسے غالب اقبال, سفیر تاجکستان جیسے آپ کے تصدق حسین, اسپوکس پرسن آف فورن منسٹری جیسے نفیس زکریہ, اور الحمدللہ دس از اے ونڈرفل اپرچونٹی. اور جس طرح سے غالب اقبال نے خود آپ کو فرمایا کہ آپ کو لوگ اپنے اتنے خلوص اور محبت سے یہاں پہ رکھیں گے, ملیں گے, that I think this will be perhaps your most lovely posting. So we look forward to working with you as you represent the government of Pakistan to Canada. Thank you, Khadija ji, as well for all that you have done for the community. I have to as well say, alhamdulillah, though Pakistan is always undergoing its challenges, جو خلوص, محبت, جوش و خروش جو میں دیکھتا ہوں, and I have to salute you, Imran bhai. Today, I can see and perhaps easily recognize this is easily the largest gathering of people to celebrate Yawm-e-Azadi in the Pakistan consulate so far in the city of Toronto. I'm very pleased as well, as I mentioned, to not only work under but also to assist and in the department of the Ministry of Citizenship and Immigration. I would once again thank you, Minister Albanese, as you represent not only in a very important ministry for the Pakistani Canadian community, but also accompanied as always the latte making Frank Scarpiti, who is Signor Scarpiti, yes? Yes, just want to get the name correct. So in Italian, mille grazie signor Ministra per aver passato questo buon pomeriggio con noi. We also, of course, pray for peace and tranquility and prosperity and democracy in the Islamic Republic of Turkey. As some of you may know, mashallah, they are offering parliamentary delegations. I had the opportunity myself of traveling to Turkey, to Istanbul and Ankara and Antalya and Konya and so many other wonderful, Izmir and so many other beautiful places. And we pray for the success and prosperity and peace to return to the Islamic Republic of Turkey.
With that, Khadija ji, I would just once again echo the words of the Honorable Kathleen Wynne, the Premier of the province. When she, as you know, all of us who work with her on a daily basis, whether it's Minister Albanese or Mazhar or others, and including my federal colleagues Rob and Salma, she is truly animated by the spirit of pluralism, diversity, harmony, respect for each other. And I must say, it's been a privilege and honor, aapki duaein se, to be serving under her now for the 4th term. Abhi to khair, mashallah, 15 saal hi ho gaye, baal bhi safed ho gaye, aap logon ki khidmat karte karte. But inshallah, I hope we will be around for much longer, because there's, as we like to say in Parliament, there's always much more work to be done. Inshallah, assalamu alaikum. بہت شکریہ ڈاکٹر شفیق قادری for your kind words. Now I have the pleasure to invite Member Parliament Honorable سلمہ زاہد صاحبہ کہ وہ آئیں، تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں. السلام علیکم اور آپ سب کو جشن آزادی مبارک. Thank you, Khadija. And first of all, I would like to welcome the Honorable Consular General to Canada and to Ontario and Toronto. I think you have come to the best country in the world, and your visit will be enjoyable, and I look forward to working with you for a better future for the Canadians of Pakistani origin here in Canada. Thank you, the Honorable Laura Albanese, the newly appointed Minister for Citizenship and Immigration, and I had the honor of working for her back in 2010. Thanks, and I know you will work hard for a better Ontario and a better Canada. And I welcome my colleague and my friend Rob Oliphant, the Member of Parliament from Don Valley West, and me and Rob, we co-chair the Canada-Pakistan Friendship Group in Ottawa. So we are working hard for a better relationship between Canada and Pakistan. I think آج ہم جو یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں، اس موقع پہ ہمیں اپنے آباء و اجداد کی قربانیوں کو یاد کرنا چاہیے جو انہوں نے دیں کہ آج ہم ایک آزاد ملک میں سانس لے سکتے ہیں. یہ ایک بہت بڑی نعمت ہے، اور ہمارے اوپر ایز کینیڈینز آف پاکستانی اوریجن زیادہ رسپانسبلٹی لائی کرتی ہے کہ ہم جو کچھ بھی اس ملک کے لیے کر سکیں ہمیں کرنا چاہیے. آئی تھنک وی آر ویری لکی دیٹ وی آر ان اے کنٹری لائک کینیڈا ویئر وی کین سیلیبریٹ دی ڈائیورسٹی, where we can celebrate our cultural, religious values. So it is really very important for all of us to recognize the circumstances Pakistan is going through. The recent incident which happened in Quetta, I think incidents like this shake us all, like whether we live in Pakistan or we live outside of Pakistan. Our roots are there. I am a mother of 2 kids. Like, they have grown up in Canada and they are Canadians more than anyone else. But still, whenever they, like someone asks them about their identity, they always say that we are from Pakistan. So I think it's very important for us to protect the identity of our future generations. So whatever we can do in this situation to help the people in Pakistan, we should do our best. And I think we are very lucky that we are in Canada, where we have those opportunities that we can work for better relationship between Canadians and Pakistanis and for the people living there. The 3 words I think we should remember today, which were said by the founder of this nation: unity, faith, discipline. Whenever I go to Pakistan and going from the airport to my house in Islamabad, I pass through that small hill where these 3 words are engraved. And that always, I think, takes me back to many years when my father used to tell me about all the sacrifices which our forefathers laid for this great country. I think these are the words we need to engrave in our hearts and make sure that Pakistan survives, every Pakistani lives in prosperity. So I hope we will continue working together for a great Pakistan. Jashn Azadi Mubarak, Pakistan Zindabad. Thank you,
Member Parliament, indeed, unity, faith, and discipline can move us forward, through which Pakistan can progress further and reach its zenith. Ladies and gentlemen, the voice now you will be hearing is of our distinguished guest, Member Parliament, Honorable Rob Oliphant. Please welcome Honorable Rob Oliphant. Thank you very much to all of you for your warm welcome and invitation, especially to the new Consul General. We look forward to your time with us, and we hope that it is both profitable for you, and we know it will be profitable for us. And the relationship that we have between Canada, the province of Ontario, and the city of Toronto is enriched every time by the presence of the Consul General. You don't know how hard your job is yet. This community is rich with opinion and conversation, and they are engaged in everything that happens in this place, and they expect you to be engaged equally. And so the demands will be high, but the rewards will be great. And on behalf of all of us, we welcome you and wish you all the very best and God's blessing in your work. It is a great joy to have been joined in Parliament by now my sister Salma Zahid, as well as Iqra Khalid. It was lonely being the only somewhat Pakistani person in Parliament the last time I was there, and now I have two real Pakistani Canadians to join me. And we work together on what is called the Canada-Pakistan Parliamentary Friendship Association. And the goal of the Parliamentary Friendship Association is to deepen and strengthen the ties not only between our governments, our parliaments, but also the people of Pakistan and Canada. And we engage in this work. We're a new committee. We are meeting regularly with people to understand both the situation in Pakistan, but also the great opportunities that Canada can have in a deeper trade relationship, cultural relationship, and social exchange with Pakistan. And as we celebrate the independence of Pakistan, we recognize that while its past has had certain challenges and difficulties, its future is rich with opportunity. And on behalf of our Prime Minister, the Right Honourable Justin Trudeau, I also commit our government's ongoing friendship with Pakistan as that country, the country of your origin, but this is also the country of your future as we work together to engage and to enrich our world as examples of democracy, of peace, and of light. May God's blessing be with you always. Pakistan Zindabad. Thank you, sir. May I know Miss Katie Mullah is present here in the hall? She's a prominent member of the community. She's there? Okay. I will invite her to convey her message to the community on this special occasion. Thank you. Assalamu alaikum, Pakistani Canadians, members of Parliament, especially Salma Zahid and Dr. Shafiq Qadri. We're very proud of you both. The new Consul General, welcome to Canada. Wish you all the success. And distinguished guests, ladies and gentlemen, I thank the Consul General's office for letting me speak for just a few minutes. And a few minutes it will be, I promise. Ladies and gentlemen, I begin with telling you that my father was an engine driver in the Pakistan Railway for 38 years. His name was Dhanji Shah Manikji Bharucha, a typical long Parsi name, hence his initials were D.M. Bharucha. But his friends in the railway named him Dost Muhammad Bharucha because of his caring, sharing, and fun-loving nature, which then became his pen name as he used to write a lot of poetry in Urdu, Persian, Sindhi, and English.
I often sat beside him to listen to his railway stories, but one story was repeated several times, was about partition, saying that he can never forget the sight of the dead and wounded that hung out from the windows of his train, and how he helped in removing bodies all over every platform he stopped. With this, he'd shed a tear or two, and so would I. At the end of his story, he'd mention, "Dear, whenever in life you are destined to settle, respect, love, and abide by the laws of that country, but never forget your roots and always be a proud Pakistani." Ladies and gentlemen, his generation faced heavy losses, but the fruit was sweet in the end. We got independence, and thanks to all those who sacrificed their lives to give us our nation. But today we are facing different kinds of problems. Hence, I've written a poem on the present situation, criticizing ourselves. And unless we criticize ourselves, we will not learn. This is no offense to anyone. I'm only targeting the people who want to destroy Pakistan. We cannot pinpoint anyone or any country who wants to destroy us. But if we are united, we will solve the problem. Here is my poem. It is in the form of a letter to my nation and prayers to God Almighty. My ever dearest Pakistan, I know not how to start this letter, O beloved nation of mine. I hear so much night and day, and I do not feel fine. You are not out of the mind for a day or even for an hour. The only consolation is praying for you to the supreme power. For those who live abroad, any bad news about you is simple torture for us, and we don't know what to do. So we make up stories by watching or reading news. Confusion sets in, and we express our so-called views. One thing stands out clearly in the mind, however. Protesters dwell in North America too, but destroying their nation close to never. Occasionally, an imbalanced individual would go on a killing spree, but the public have faith in their police and judiciary. They may have racial problems and spread chaos in their city. They may hate their president, but they love their country. They too live in misery and crimes are galore, but they love their nation from their heart's core. Some are rich, some are poor, some are biggest thugs, but they will never ruin their nation, even if they were on drugs. My ever dearest God Almighty, why? Oh God, what happened to your beautiful creation? You told us to look after this so craved for nation. The world's tastiest food has been provided to us by you. We can change mud into good food if we wanted to. You have blessed us with everything so very beautiful, and yet we do not know how to be eternally grateful. We take our lives upon someone else's cowardly suggestion, knowing very well that this is not the holy book's education. Cruelty, riot, theft, combined with suicidal bombs are the talk of the world as if they had no other qualms. These suicidal bombs have now become a standard joke. When's the next one, they remark with pleasure and hope. Why, dear God, do we become the world's laughing stock? Why can't we look back and turn the hands of the clock? When we faced problems in the past, yet lived in peace and harmony, why do we bring upon ourselves uncalled for misery? When will that day come when we'll hold our heads up high? When will the world smile at the world Pakistan instead of a sigh? When will everyone stop talking about terrorism and fear? When will we stop targeting Pakistan with whatever bad we hear? Why can't we abide by the laws of unity, faith, and discipline? Were they just words by the Qaid that we threw away in a bin? I have asked you so many questions, my dear Lord. Tearfully I wait, but get no answers from thee, dear God. Hence, all I can say is all I can do is beg you with hands put together. Please make my people respect and love each other. Please let atrocities cease and kindness prevail. Please put us back on the ship with a smooth sail. Let us once again stand straight and tall. Let us rise with goodness in mind and never fall. Let one and all know that we are a race so brave. On the other hand, Lord, teach us also to behave. Please supply us with tolerance ample. Let the world look upon us as a perfect example. I conclude by asking once again, kneeling on my knees, please God, give my Pakistan eternal peace. And this small other poem that I had written, and so many of you probably have heard it,
It says, "You, Pakistan. You gave me life, love and hope. You gave me dignity. You are my pride and will be till eternity. You gave me so much in life, and yet I chose to leave somehow. I will make up to you, O beloved soil, that is a vow. You let me go, but warn me, it will not be easy. It will take a while. You taught me to stand straight and face the world with a smile. Well taken were your advice and teachings. Would I have made it without your blessings? If I am liked, it is because of you. If I am successful, it is because of you. No matter what, I could never hide my identity. If it were not for you, who would have accepted me? This beautiful land, my second home, has made me happy too. But if I had the world at my feet, no one could change my love for you." Thank you. The words of Ms. Mullah are indeed a voice of the whole Pakistan. To proceed further, I would now like to invite Member Parliament, Honorable Ikra Khalid, to say a few words on this occasion. Assalamu alaikum everybody. Let's try that again. I know कि काफ़ी सुबह सुबह है और हम एक बहुत अच्छे सिलसिले में आज gather हुए हैं. So let's try one more time. Assalamu alaikum everybody. MashaAllah, that's the calm I know. It's an honor and a privilege to be here today with all of you celebrating something that really means a lot to us. I see a lot of distinguished guests, and I give my greetings to all of you. The Honorable Consul General, who I don't see here, there you are. It's great, you know. It really makes me feel proud that we came here, subah, to come together and to celebrate a nation that really belongs in our hearts. For me, I was born in Pakistan. I was born in a very small town, Bahawalpur. My father's village, Rukanpur, is a place where I spent most of my summers and up until I was about 6 years old. And abhi bhi jab main sochti hu Pakistan ke bare mein ya main sochti hu कि जन्नत क्या है, तो मुझे अपने दादा अबू की वो गांव का घर याद आता है कि वहाँ पर जो छाँव थी, वहाँ नीम के दरख्त के नीचे, वो कितनी मीठी और कितनी ठंडी थी. वहाँ की जो सिंपल तरीका रहने का वो कितना मज़े का था. And that was home for me then. And now it's a vacation home. It's home for my parents. It's great कि हम ये जज्बा अपने दिल में लेकर के घूमते हैं. When I came to Canada, I was about 12 years old. And we came here and we settled our lives here. We developed a home here. And then this became my home. And this became the place where I feel connected to. This became the place where I feel proud of. And it's okay. I think we as Canadians, being in this multicultural society that we live in, it's okay to have two homes. Because Canada is diverse. We celebrate our diversity. We celebrate the mosaic that is Canada. And the Canadian Pakistani diaspora has a lot of meaning, is a big asset to what Canada is today. We are strong because we are here together, we stand united, and I myself am a product of how we can accomplish great things together. When I was running for elections, it was our community that really came together, that came out and knocked on doors, that came out and really gave me that support I need. And it makes me feel really great. I know that when we talk about Pakistan, and I hear this a lot, and I will say it, that Pakistan is struggling, that it's not the country that we want it to be, that it's riddled with so many issues. But Pakistan is also a very large growing economy in so many great ways. Pakistan has produced so many great people, and I can start listing them. There's Abdul Sattar Eidi, there's Malala Yousafzai, there are so many. Everybody in this room is a product of Pakistan, and you're all great people. So
So I want to thank all of you for your contributions. I want to remind all of you the great words of our Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah, who, when founding Pakistan, gave us the 3 principles to live by: unity, faith, and discipline. And it's with those 3 principles that we... Shukriya aapka bahut bahut behna. Unity, faith, and discipline, jo ke hum mil karke, when we use those principles to live our lives by, we will succeed. Pakistan? Zindabad. Pakistan? Zindabad. Canada? Zindabad. MashaAllah, very nice. I do have a certificate to present to you, Honorable Consul, and I brought to you a flag of Canada to show our friendship from the Canadian government to the Pakistani Canadian community here. Well, thank you very much, and assalamu alaikum, everyone. I want to thank the Consul General Siddiqui for this kind invitation for me and my husband to join you today. I am very pleased to bring greetings on behalf of our Premier, Kathleen Wynne, and all of our government to the Pakistani community on the proud occasion of your 70th Independence Day. At this time, I would also like to express our government's condolences to the victims and families of last Monday's terrorist attack in Quetta. All people of goodwill stand united with the government and the people of Pakistan in condemning this cowardly and brutal attack on a hospital. And it is on a day like Independence Day that we realize how fragile our freedoms are and how vigilant we must be in protecting them. Independence Day is an important milestone in the history of Pakistan. Your country became independent from British rule in 1947. Many people worked hard and long to achieve this and to make this happen. And Pakistani people all over the world today are celebrating with flag-raising ceremonies and vibrant community events, much like this one. So it is a chance to show pride, to show commitment and excitement, but it's also a chance, as we heard earlier, to pay tribute to the people who fought for Pakistan's independence and honor their memories. We are lucky here in Ontario to have such a rich heritage and culture in our province. And Pakistani people have long been part of our history. Many Ontarians come to Canada from other lands, from all over the world, and their background, their skill, their talent have made us a very prosperous province. In Ontario, we come from 200 different countries and speak more than 250 languages and dialects. I think that is remarkable. The Pakistani Canadian community is a significant part of our business, political, and artistic life. This diversity is a huge economic and social advantage to our society. It makes us strong, and it will keep us strong. So on behalf of the Government of Ontario, I salute Pakistan and its beautiful green and white flag on its 70th Independence Day. Thank you. Pakistan Zindabad. Pakistan Zindabad. आगे बढ़ने से पहले मैं बुलाना चाहूँगी हमारे पास इधर मौजूद हैं तुर्की की कौंसल जनरल. Ladies and gentlemen, please welcome our fellow diplomat, a Turkish Consul General. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My dear colleague, the new Consul General of Pakistan, the Honorable Minister, the Honorable MPs, the MPPs,
I would like to, and our Pakistani brothers and sisters, I would like to congratulate you on this very happy day. My name is Erden İşen. I'm the Turkish Consul General in Toronto. And I should tell you one thing. I arrived here last September. And from day one, somebody in this town grasped my hands. And it was the former Pakistani Consul General and all the Pakistani brothers and sisters in this room. Most of you I know. And I felt from the first day that this is my consulate, this is my country. And actually it is my consulate, it's my country. So when I heard of the ceremony, I told to my colleague that I will be there. Whatever I have, I will be there, and I'm very honored and privileged to be here. And Pakistan, for a Turk, if we are talking about the brother and sister, there is one country in the world, that's Pakistan. And I always felt it like that, and I felt it more in Toronto, as I arrived here in Toronto with all these brothers and sisters. Together, in shoulder to shoulder, we will overcome the challenges that our countries are facing. I would like to thank you for your prayers, support, and solidarity that you showed towards Turkey during the last couple of weeks on the coup attempt. But together, we will overcome this. I would like to thank you all on this happy occasion, and I would like to thank Pakistan Zindabad. And all together, inshallah, we will have better days than today. Thank you. At this juncture, I would like to invite our new Consul General, who has made the Foreign Office proud by his distinguished work in numerous capacities. He is a man of illuminating ideas. Please welcome him to come him, and I will invite him to come on stage. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, ladies and gentlemen. And believe you me, I didn't ask her to give such a generous introduction about me. It was not required in any case. And thank you very much. And before I proceed, I want to introduce you to marvelous girls that I met the other day during Minority Day of Pakistan, who are Ontario level ice skating champions, gold medalists, Pakistan origin girls, Claire and Katrina Asher. They are now in the national team also of Canada, and they are Pakistan origin girls in Canada. So it's a message of hope that I wish to give you, that our children are our future, and they are doing very well both in Pakistan and in Canada. And whenever I see them, I renew my faith in Pakistan's future and Pakistan's success and progress. Thank you very much. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Excellencies, dear friends, brothers and sisters, distinguished guests, Assalamu alaikum. First of all, I wish to felicitate you on the 70th Independence Day of Pakistan. I would like to thank Premier Kathleen Wynne for her message of felicitation and Honorable Minister Laura Albanese for her participation. I'm also indebted to MPP Mr. Shafiq Qadri, MP Ms. Ikra Khalid, MPP Ms. Salma Zahid, MP Robert Oliphant for their participation and very kind statements and word about Pakistan, this consulate and myself. I further thank them and I would request them to remain engaged with them in future as well. Senator Salma Ataullah Jan, who is Pakistan origin, we are proud of her successes and achievements and accomplishments. She is visiting Vancouver to participate in Pakistan Day Parade over there. Otherwise, she would have attended this event. She wanted me to say these things about her inability to come here. Distinguished guests, we have come together to celebrate our freedom from foreign occupation and subjugation, as well as commemorate the sacrifices of thousands of people in the making of Pakistan. We are today happy and thankful to our God for the gift of independence.
At the same time, it is a solemn occasion to remember those who are giving their lives in Pakistan to make not merely their own country, but also the whole world a safer and secure place. Let us not forget thousands of our civilians and soldiers who have lost their lives fighting against terrorism and those who were targeted by terrorists, most recently in the city of Quetta. Their sacrifices will not, inshallah, go in vain. Distinguished guests, dear friends, brothers and sisters, Pakistan is a diverse country that has maintained a proud tradition of accommodation, tolerance and pluralism. We are an ancient people. Our journey started 7,000 years ago when the first men started cultivating wheat in our part of the world. Mehergarh today stands as a testimony not only of our ancient history, but also the origin of culture and civilization in South Asia, followed by Indus Valley, Gandhara, and most importantly, our glorious Islamic heritage. During various phases of our history, we have welcomed new ideas and systems. Hence, we are mostly bilingual and trilingual, have full understanding of religions which emerged in our part of the world, and possess curiosity about unexplored territories. Our plural societies are a strength, and the rules of operation for the society were defined by none other than our Qaid-e-Azam Muhammad Ali Jinnah when he declared on 11th August 1947, 3 days before formal announcement of Pakistan, "You are free to go to your temples, you are free to go to your mosques or to any other place of worship in this state of Pakistan." We continue to adhere to this principle. This indeed is the strength of our society. Ladies and gentlemen, as an independent state, Pakistan's journey has not been without challenges. You would recall we had to fight defensive wars with the sole aim of protecting our sovereignty and independence. Our struggle against poverty and illiteracy is still continuing. More importantly, we have shown strength, resilience, and determination against the challenge of terrorism. The struggle against this threat has entered a decisive phase. Hence, the frustration of terrorists and dastardly attacks on innocent civilians. We are on the right track, therefore, inshallah, we will win. Dear friends, brothers and sisters, distinguished guests, eradication of poverty is one of the main commitments of our government. This is the very first internationally agreed social development goal too. Pakistani economy is growing steadily. International outlook forecasts are optimistic. Economic reforms are continuing, and the focus is on further inflation reduction and narrowing of deficit. Simultaneously, Pakistan and China's collaboration on the CPEC and our reach out to Central Asian countries and connectivity to Eurasian landmass are opening new vistas of connectivity, economic opportunities, and prosperity. These all are good signs. The government is committed to transforming economic gains into real social development, eradication of poverty, and promotion of socio-economic rights of the vulnerable sections of society, including minorities. Dear friends, brothers and sisters, distinguished guests, Pakistan is committed to maintaining friendly relations with all its neighbors. Peace for development is one of the prime initiatives of the government. For durable peace and stability, as well as prosperity, there is a need to resolve all outstanding issues, including the issue of Jammu and Kashmir. Pakistan has been calling for a negotiated settlement of the dispute and immediate cessation of hostilities and human rights violations in IUK. Let us work for peace and security based on justice and equity, since peace is not merely the name of the absence of war or conflict. It is an all-encompassing concept. Unless based on equity and justice, it remains fragile and subject to termination. Concluding my remarks, ladies and gentlemen, dear brothers and sisters, I wish to say a few words about the vibrant Pakistan origin community and Canadians in Canada. This community is the strongest link between Pakistan and Canada. Our community is diligently contributing to socio-economic development of Canada and Pakistan. They have worked hard and built their lives as workers and first-generation immigrants. Their contribution is visible in various walks of life. Pakistan is really proud of its sons and daughters and wishes them well in their endeavors in their adopted country. We in Pakistan admire your pride in your cultural uniqueness and efforts to maintain this uniqueness while happily embracing the norms of your adopted country, including multiculturalism. This progressive outlook is a source of inspiration for your brothers and sisters in Pakistan. I thank you for your presence today, and I thank especially the Turkish Consul General Kardeşim Holgeldiniz and I pray for peace, security, and prosperity for all the world,
for both Pakistan and Canada and for Turkey. Thank you. Pakistan Pahindabad. Video clip. Video clip. I forgot to one thing. We are towards the end of this ceremony, but one of your compatriots and member of a Pakistani community has prepared some video to show you. We are going to run it, but I think video arrangements are not. It came as a surprise to me as well, because the video arrangements are not good over here. Everyone would not be able to perhaps watch it, but whosoever is willing is most welcome to. Is most welcome to be here. पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। जीवे जीवे पाकिस्तान। जीवे पाकिस्तान। शुक्रिया पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया पाकिस्तान कम्युनिटी। जाग उठा है सारा वतन। 14 अगस्त 1947, 14 अगस्त 2016। एक ख्वाब, एक हकीकत, एक रोशनी, एक वादा इस मुल्क से वफा करने का, जो हमें अभी पूरा करना है। मेरे मुल्क का हर इंसान कह रहा है, तुम सलामत रहो 1000 बरस, हर बरस के हो दिन 50,000। शुक्रिया पाकिस्तान, शुक्रिया पाकिस्तान। मिट्टी के ताबीज बना के नाम वतन का गले लगा के, हर मुश्किल से हाथ छुड़ा के, तेरे सारे ख्वाब बचा के, बस इतना कहने आए हैं, शुक्रिया पाकिस्तान, पाकिस्तान शुक्रिया। Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Ladies and gentlemen, I am extremely grateful to all of you for your presence here to celebrate the Independence Day with us, with the Consulate General of Pakistan in Toronto. This is my first Independence Day as the Consulate General of Pakistan in Toronto, and I find it quite encouraging that a number of people have come from remote areas also to celebrate this special day with us. It will be my endeavor to make all efforts to project the positive image of Pakistan and the contribution of our community in Toronto, and to improve the welfare activities that we are doing and the consular services at the Consulate General, and I am sure that your cooperation will remain available to me in my endeavors. Thank you very much. Hello, I'm Kathleen Wynne, Premier of Ontario, wishing everyone a happy Pakistan Independence Day. Our province is home to a vibrant Pakistani Canadian community. You have a long history of helping to build Ontario up, and your hard work is helping to shape a more prosperous future for our children and grandchildren. As you gather with family and friends to celebrate this special day, I want to thank you for everything that you do to enrich our beautiful province. Pakistan Zindabad. पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। Pakistan is a country that was founded on 3 principles: unity, faith, and discipline. And inshallah, we'll do great one day. Pakistan Zindabad. 69th Yawm Azadi Mubarak, Pakistan Independence Day. Pakistan Zindabad, Jeeve Pakistan. पाकिस्तान जिंदाबाद। We are proud Pakistani, and I am proud to say that I belong to Pakistan. मैं सारे नाज़रीन को जो जियो के हैं पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस डे के लिए बहुत बहुत मुबारक देती हूँ। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। पाकिस्तान जिंदाबाद। यूं दी हमें आज़ादी की दुनिया हुई हैरान, है कायद आज़म तेरा एहसान है, तेरा एहसान। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। आप सबको पाकिस्तान का यौम आज़ादी मुबारक। पाकिस्तान जिंदाबाद, जीवे जीवे पाकिस्तान। शुक्रिया पाकिस्तान कम्युनिटी एंड पाकिस्तान पाइंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद,
पाकिस्तान पाइंदाबाद पाकिस्तान को हम सलाम देते हैं। आप सबको 14 अगस्त की मुबारक। पाकिस्तान के लिए जिए, पाकिस्तान के लिए मरे, उस वक्त वतन के लिए काम करे, उसके ऊपर हमारे ऊपर बड़े एहसान है। पाकिस्तान बनने के लिए हमारे बुज़ुर्गों ने बहुत बहुत कुर्बानियाँ दी हैं। पाकिस्तान हमारा मुल्क है, हमें पाकिस्तान से उतनी ही मोहब्बत है जितनी हम कनाडा से करते हैं। पाकिस्तान जिंदाबाद। आप सबको जश्न आज़ादी मुबारक पेश करता हूँ। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। आप सबको यौम आज़ादी मुबारक। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तानियों आप सबको 14 अगस्त की बहुत बहुत आज़ादी मुबारक। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, जीवे जीवे पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। अल्लाह ताला हम सबको अपनी हिफ्ज़ व ईमान में रखे। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। हम सब की तरफ से आप सबको आज़ादी मुबारक। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। यौम आज़ादी पाकिस्तान, जीवे जीवे पाकिस्तान और मेरा पाकिस्तान जिंदाबाद। मैं तमाम दोस्तों को जश्न ईद जश्न मुबारक पेश करता हूँ। जीवे पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तानी कौम जश्न आज़ादी मनाए जोश व खरोश के साथ। पाकिस्तान जिंदाबाद एंड कनाडा जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। आई लव पाकिस्तान। वी आर ऑल प्राउड पाकिस्तानीज। हमारा पाकिस्तान, आपका पाकिस्तान, हम सबका पाकिस्तान। शुक्रिया पाकिस्तान। आप सबको यौम आज़ादी फिर मुबारक हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। जीवे जीवे पाकिस्तान। दिल दिल पाकिस्तान। पाकिस्तान हमारा मुल्क, पाकिस्तान जिंदाबाद। दिल दिल पाकिस्तान, मेरा पाकिस्तान। अल्लाह पाकिस्तान को क़यामत तक आबाद और सलामत रखे। आमीन सुम्मा आमीन। मैं पाकिस्तानी हूँ, मैं भी पाकिस्तान जिंदाबाद और यौम आज़ादी जिंदाबाद। मेरा पाकिस्तान, आपका पाकिस्तान, हमारा पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरा पाकिस्तान, आपका पाकिस्तान, हम सब का पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरा पाकिस्तान, आपका पाकिस्तान, हम सब का पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। आई लव पाकिस्तान। दिल दिल पाकिस्तान। शुक्रिया पाकिस्तान। जीवे जीवे पाकिस्तान, मेरा पाकिस्तान, आपका पाकिस्तान। आई लव माई कंट्री। दिल दिल पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। आई लव माई पाकिस्तान। My Pakistan, your Pakistan, our Pakistan. शुक्रिया पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया पाकिस्तान। हम पाकिस्तानी हैं। वी लव पाकिस्तान। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया पाकिस्तान। पाकिस्तान इज़ माई कंट्री। आई लव पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद। जीवे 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 पाकिस्तान। पाकिस्तान फर्स्ट एंड पाकिस्तान जिंदाबाद। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला करे कि पाकिस्तान में अमन सुकून हो और वहाँ तरक्की हो। शुक्रिया पाकिस्तान, पाकिस्तान पाइंदाबाद। जीवे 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 पाकिस्तान, पाकिस्तान पाकिस्तान जिंदाबाद। हम सब पाकिस्तानी भाइयों को और बहनों को और बच्चों को मेरी तरफ से आज का दिन बहुत बहुत मुबारक हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। We're proud to be Pakistani Canadians. जीवे जीवे पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। आज 14 अगस्त के पुरमसरत मौके पर तमाम पाकिस्तानी भाई बहनों को दिली मुबारकबाद। यौम आज़ादी। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। Independence did not come for free. Please don't take it for granted. Pakistan जिंदाबाद। दिल दिल पाकिस्तान। आई लव पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। हमें जो कुछ पाकिस्तान ने हमें दिया है हम उसका एहसान कभी नहीं भूल सकते। पाकिस्तान जिंदाबाद। दिल दिल पाकिस्तान। अल्लाह का शुक्र है कि अल्लाह ने हमें पाकिस्तान दिया। शुक्रिया पाकिस्तान। दिल दिल पाकिस्तान, मेरा पाकिस्तान, आपका पाकिस्तान, हमारा पाकिस्तान। शुक्रिया पाकिस्तान। मेरी जान पाकिस्तान, दिल दिल पाकिस्तान, तो शुक्रिया पाकिस्तान। मेरा पाकिस्तान, हमारा पाकिस्तान, हम सबका पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया पाकिस्तान। जीवे जीवे पाकिस्तान। जान जान पाकिस्तान।
लॉन्ग लिव पाकिस्तान, हैप्पी बर्थडे पाकिस्तान, प्राउड टू बी पाकिस्तानी। आप सबको जश्न आज़ादी मुबारक। हैप्पी पाकिस्तान डे। जीवे पाकिस्तान, जीवे पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। जश्न आज़ादी मुबारक फ्रॉम ऑल ऑफ अस। हैव अ ग्रेट जश्न आज़ादी। ऑल द बेस्ट पाकिस्तान, ग्रेट पाकिस्तान। पाकिस्तान मेरी जान और पहचान है और पाकिस्तानी बनिए और पाकिस्तान बन के दिखाइए। पाकिस्तान मेरी पहचान है, पाकिस्तान है तो मैं हूँ, शुक्रिया पाकिस्तान। हम सब की तरफ से आप सबको 14 अगस्त बहुत बहुत मुबारक हो। पाकिस्तान जिंदाबाद। दिल धड़कता है पाकिस्तान से और मुझे पाकिस्तान पे फख्र है। पाकिस्तान मेरी जान, पाकिस्तान मेरी आन, पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया पाकिस्तान, जीवे पाकिस्तान। आई एम प्राउड टू बी पाकिस्तानी। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। We are proud Pakistanis. शुक्रिया पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। पाकिस्तान आई लव यू, पाकिस्तान जिंदाबाद। मेरी तरफ से सब पाकिस्तानियों को 14 अगस्त की बहुत बहुत मुबारक। पाकिस्तान जिंदाबाद। शुक्रिया पाकिस्तान। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद। We love Pakistan, पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान है तो हम हैं। जियो पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद। सोना पाकिस्तान जिंदाबाद। पाकिस्तान जिंदाबाद। अच्छा हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। ये वतन तुम्हारा है, तुम हो पास बाइस के। पाकिस्तान जिंदाबाद। दिल दिल पाकिस्तान। तमाम पाकिस्तानियों को पाकिस्तान का यौम आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। मुझे इस बात की बहुत ज़्यादा खुशी है कि लोगों ने बढ़ चढ़ कर और बहुत जोश व खरोश के साथ आज के दिन को मनाया है हमारे साथ आकर। और जो कुछ उन्होंने पाकिस्तान के बारे में जिन जज्बात का इज़हार किया और जिन एहसासात का इज़हार किया और जो अपने उनके एम्बिशंस हैं पाकिस्तान के बारे में वो एक्सप्रेस किए हैं, वो बहुत ज़्यादा हौसला अफज़ा हैं। और मैं उनका बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ कि अच्छे ख़यालात रखने का कौंसलर जनरल के बारे में और पाकिस्तान के बारे में, और इस बात का यादा करने का कि वो हमारी मदद के लिए यहाँ पर मौजूद रहेंगे। जब भी हम पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान कम्युनिटी के लिए कुछ करना चाहेंगे तो उनकी खदमात और उनकी मदद हमें हासिल रहेगी। थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ देम। जाग उठा है सारा वतन। Look at me. Yeah, your message. Rob Oliphant, Member of Parliament for Don Valley West, and it's my great honour to be here celebrating Pakistan Independence Day, the 69th anniversary, and wishing all those Canadians of Pakistani origin, as well as Pakistanis around the world, the very best greetings, health and prosperity on this wonderful day and through all the year. We look forward to a wonderful and warm relationship between Canada and Pakistan. Pakistan Zindabad. You made Pakistan Canada friendship. Right. Can you tell about that? Sure. I'm the co-chair with the MP Salma Zahid of a group called the Canada Pakistan Friendship Association, which is a group of parliamentarians, all members of Parliament in Canada, who are committed to engaging and working with and improving the relationships between Canada and Pakistan. So it's about trade, it's about cultural relationships, about immigration, and all the things about our two countries which need to be made better. And there is a similar group in Pakistan, Canada-Pakistan Friendship Group in the Pakistan Parliament, and we will be looking forward to working with them this year. Okay, thank you. मेरी तरफ से पाकिस्तान हर पाकिस्तानी को जश्न आज़ादी बहुत बहुत मुबारक हो। आई थिंक आज का ये दिन है, हमें अपने आबा व अजदाद की कुर्बानियों को याद करना चाहिए। ये मुल्क हमने बहुत मुश्किलात
بعد اور بہت قربانیوں کے بعد حاصل کرنا ہے، اور ہمارے اوپر ایز کینیڈینز آف پاکستانی اوریجن یہ بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ واٹ ایور وی کین ڈو فار اے بیٹر فیوچر فار پاکستانیز وی شوڈ ورک ہارڈ. سو میری طرف سے سب سے گزارش ہے کہ وہ یونٹی، فیتھ، ڈسپلن کے 3 لفظ جو ہمارے بانی قوم قائد اعظم محمد علی جنان کے کہے تھے اس کو ہمیشہ یاد رکھیں. سونی دھرتی اللہ رکھے، قدم قدم آباد تجھے. یوم آزادی مبارک ٹو آل پاکستانیز اینڈ آل کینیڈینز آف پاکستانی اوریجن. بہت فخر ہے کہ میں یہ دونوں ملکوں سے تعلق رکھتی ہوں ایز اے کینیڈین اینڈ ایز somebody who was born in Pakistan. Pakistan is a great nation and I look forward to celebrating many more birthdays of Pakistan's independence. جیوے پاکستان گا سکتے ہیں. جیوے پاکستان، پاکستان پاکستان، جیوے پاکستان. معزز خواتین و حضرات، عزیز دوستوں، بہنوں، بھائیوں، پاکستانیوں، یوم آزادی مبارک. الحمدللہ 69th انڈیپینڈنس ڈے پریمیئر آنٹیریو کیتھلین ون کی طرف سے، تمام ممبران آف پارلیمنٹ کی طرف سے آف آنٹیریو، اینڈ آف کورس اپنی خاندان کی طرف سے پاکستان زندہ باد. Thank you. Message sent by the Prime Minister of Islamic Republic of Pakistan, Mohammad Nawaz Sharif. وائس کونسل ختیجہ حیات نے صدر پاکستان اور وزیر اعظم پاکستان کے پیغامات پڑھ کر سنائے. پاکستان کے 70ویں یوم جشن آزادی میں تمام قوم کو حبیب کینیڈین بینک کی طرف سے دلی یوم آزادی مبارک. دوبارہ سے کر لیں. چلو دوبارہ. ہاں اس کو بولے تو صحیح. دل پاکستان کی سر دوبارہ چل رہے دوبارہ. کیا پیغام ہے سر؟ پاکستان سر کیا پیغام آج؟ السلام علیکم. میں تمام پاکستانی کمیونٹی جو کینیڈا میں ہے انہیں یوم آزادی مبارک کہتا ہوں، اور ان کو یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ جس طرح ہم پاکستان میں محنت کر کے پاکستان کو عظیم بنانا چاہتے ہیں، اس طرح ہم کینیڈا میں بھی محنت کر کے اور پارٹیسپیٹ کر کے اس کو عظیم بنائیں، اور پاکستان اور کینیڈا کو ہمارے پہلا اور دوسرے گھر کی طرح اس کو سجائیں تاکہ یہ ہمیشہ ترقی کریں اور ہماری کمیونٹی میں وہ پیار و محبت نظر آئے، کینیڈینز کے لیے بھی اور بیک ہوم پاکستانیوں کے لیے. All the way from Windsor to come to this celebration. مائلیج ہم جو ہے وہ 370 کلومیٹر سفر کر کے ایک رات پہلے اس فنکشن کو اٹینڈ کرنے کے لیے پچھلے 17 سال سے آ رہے ہیں. اللہ تعالیٰ پاکستان کو دائم و قائم رہے، اور الحمدللہ گھایا بھائی اور آپ اور جیو نیوز زندہ باد. پاکستان زندہ باد. سر کیا پیغام ہے آج؟ یہ میرا جی بڑی خوشی کی بات ہے. 14 اگست ہم یہاں کینیڈا میں منا رہے ہیں. الحمدللہ وی آر پراؤڈ آف پاکستانی اینڈ پاکستانی کینیڈین. وی لو پاکستان. سہیل رانا صاحب کیا پیغام ہے آج کے دن؟ آج کے دن میرا آج کے دن جو پیغام ہے، اچھا یہ میرے ہاتھ میں رہے گا. سر کیا پیغام ہے آج کے دن؟ آج کے دن کا جو پیغام ہے وہ ایک دعائیہ ہے، جو کہ دعائیہ بھی ہے اور نعرہ بھی ہے، اور میرے خیال میں آپ سب لوگ اس کے منتظر بھی ہیں. وہ 1974 میں نے یہ گانا بنایا تھا، جیوے جیوے پاکستان. تو آئیے سب مل کے ہم سب مل کے جہاں جہاں ہمارے پاکستانی بہن بھائی ہیں ان کو جشن آزادی مبارک ہو، اور ہم سب کی طرف سے جیوے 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 پاکستان، پاکستان پاکستان، جیوے پاکستان، پاکستان پاکستان، جیوے پاکستان. جیوے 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 پاکستان، پاکستان پاکستان، جیوے پاکستان، پاکستان پاکستان، جیوے پاکستان. پاکستان زندہ باد. پاکستانی کہیں بھی ہوں پاکستان سے دور رہ نہیں سکتے، اور جب یہ سبز ہلالی پرچم دنیا کے دوسرے ملک میں لہرایا جاتا ہے تو پاکستانی قوم کا سر فخر سے بلند ہو جاتا ہے. کیمرہ مین صابر گایا کے ساتھ بدر منیر چودھری، جیو نیوز، ٹورانٹو.